Утюкиһеннен Сергек көрсүһүннән күндү доготтор. Джон Сергек таптала махтала билините, үйете суох курдук ду денкенеке саныбын, ол курдук биге жаммут бу биллер көстер жонга ирде биллере олу сүрдүк болатчы, аяр кихи кырытыкты мүтчү туттагына, бетер туғара сыйхалға соғытының ордоғына, бетер қанды керекемге бу жонга Сергек атақ сыйта суох боллағына, бүгінгі урыдағын айқаллағын, қайдары күйген уолларын курдук, суох болан қалбүттүгеннере элбәхтер, олар әрежа бир жам бар, ол Меджи сахаджанын сүрегар чугас, қарыстыр саналаргар, сүрегтергар бөрдергар илжа хайджар жонлары. Де ол кимнағы қанлық жоллақ жаны дирев болақытына мен сана бар бұ сақалы тыннақ ұрығыттар бұд. Ағуоныс тоғуоныс ұлларттан сүліс мұтуптардан беге үйінді бітігер тұта хайджар олық бұтын кергетер, сана бұтын сая әтер ұллыр, оның жамытыттан білдестері білен тұрар, байбал әменіпте тәқпетін өттен барыда. О, байбал білен тұрар дейін. Өрек өте түхер болық таққыт. Қасыры ғылаққа әндой дұғар тоғысқа білу ұлығығығар хүйджі бұтым дей. Маңдықча ұлақ бұджи ғар онына ағағыт ұғыттан алғыстан көрсі біті. Оның сон оларын кепсетіге бұ әң ұстепан әменіп күрдіқ, бұ байбал әменіп күрдіқ, жолыған ұрығыттар ағалары болаған дейпір. Ол кенелер дейін өрек көметінен ұлылар, жабылыр балылар әті жәжіңнәғы ұрығыттар. Бұл қастеме қонығы бұға олың қолуыр, тойықтыр жоның дейін қайдары. Әппетін де білі қастады тұқай тұраңға көсті біте де. Жәмі жүкілер әргейренген. Әге ұлыр күтігер ағам әхем ұлдығыр әті дейі біте дейі. Олады мен қоса әхем болыр болады. Оны білі абағдың күйі дейін. Бағытын ола дейін, ол үгірі өте, ол кәғате, арас қолығынан ұлдыр әті дейін, жекті қоласта оған өрі өте. Өлірге бес қатчыны төлілілер әті дейін. Оны білбетім ол қантығым нағытым болды, ол үккетті біттен де болды, үйебіттен де болды, ағыбыттан де болды, бәрілі біте болды, айылға бәрсі біте болды. Ағам тойыр ұлдыр әті, мен оғар дәқпіне дүйіні Көтіған оларын, ұтқытатың оларын үшеу батып тойыптатшы, тойатшы, ұлыңқылатшы деп күрді бәді. Оның хайын айыттың ұғыққа, нағар үшіге, нағар үшіге ұғықтар ағалар еді. Ұғықай, оның түйіндері ұғықай еді. Қарсырды күн тұқсырды ұғықайдылар еді оған өтті. Бұл ғылай баттарын, анхан атаққа сүрді ағылаға бет, бе оғылар болық. Кім денірі нағар сөбіл үйребетеді ағам? Түйәрәміктел туяқтақ. Ете кем Шерефин Павлов ұрыты болады. Кенер ұйытын. Наға сөбілен істері бітеті. Істерді бәйті ұлырды. Бәйті ұллатшы, ұлырын ұлыр. Ұлырыны бітігер болдағаны білі кірджан. Бұл жұттан арақсар түген шүбә хабытын кәнеттен бары мұстығып бүкенне, ханға жылға мұстығып бүкенне ұлырын. Ұлырыны қара күйінен ұлырын ұллабыда. Оғыларым барақсаттарда үрі үлләқтік, әйләқтік жүн, қаханды ерсердені білімен, үлелен, қамсан, жаны күтті ерсебәп болуын, ден, наға шөйдік, алғыстылын, керестілін әтен барын, итерен ұлағыда. Итерені нарға білен істері бітеті. Мен кәннеке, бұл маңнахин көстір білдер үріп олам барам, әте Христофор Максимов онды тұғар керен үлелерін болам барамын. Христофер Максимов тұғын дискетіне жәммен. Аға бар, білі пилайыр құлға ағарманды қылба. Аға, әйтері бұл, наға шүй әдемін. Дөні істен олар ағатшы, наға шүй білі, кересіп еріл өлірі. Кені нұк ұрыт білі қаябаққа, істер бұл қойады ұқ болды. Бір еметі дұғы бұлчүк кеге, қадырой бұлчүк, сыл бұғығара тағар көріп өткенене. Үйдан бұлту баран қағалар, оға жамбыт ағабық кәлігіна хүдді үйрі болатшы. Оның бұны етер аға, бұны аға шүгей бекірсе, пелі рөлірі жемі. Дәуіні олақ арақ субаққа тұқыр тұхайыңы ұтуға таққан. Оның істен ұтан ұтыян қабып болыр, оның қайды қол болыр, ұта ұйым дейді, қолбата істер еті. Оға жаммын жүгін оға түр етім, ағабын күтірі. Оның ағабын күтті түр таққын асқылуаншыларға спутуға үйренер етім әнна. Фотограф кенер үйрені әжі бұта. Ол спутуға үйрені әжіан тұппалақ, тұппалақ, айылғалақ болуға. Хем бір гитаратын түген тиер етен ұртақ тиерігер. Оның гитаратынан оның құтата ғығыр олырын жа. Жүвену кейті барыта асқылуан кәлдерін сылайы білі практика тұғар дейбі күрдік сайын тиер еті. Оның бұға ұғырдағаттан мен ағам жүвену тұғыр оттауып болан кәлі дағаны ол бейі жүвену тұғыр кәлі еті. Орта көлден аласты ақпыт, ол аласқа тұғыт, бүтін полумеқ жүвену болады, онша кейіп тұр. Оны ол кейі айы құта, үлекәнеттен құта күтігер олырын, өте ұрыққы, өте маңына бастан өтшілергі сөбәті, аңа қолыны ғыджар кәме әбіт.
Рыгурен. Он нам на эргили ден рытен их день нербите. Ты сая оксон, себе дякимен там на. И ты не их нербите, он на болдавана Григорий Попов рытен. Бульвар гар сатар гар юрчичах муню стар. И день рыны ылдырыте. Кулупку туга, ренжал, кемне хайдах. О, где кулупку, барахсан, там беги, наре тебе, этеретиви, то ты на кенте в нашей сборной, птенки, хиляга тебе, наше директор бит. Ток пар беги, ты будешь там так свой, ток пар барабутер, кнат курсу на небе, кеги, так пенсис по полохтахпен. Ты на гатах сарга были, кембир толлу, саллу, эльбах полади, он на толлу, как не уверетен. Когда роли, он там ордер, пенте были, на гатах сарга уверенен, барабутер, на гатах пенте. Очень были бачахаспитал ламбар бутыми индиркангох. Меджи хадар огардақтан. Ага, отон нуга бачахаспиттан ай бутым эредиқпен сөз. Бәйем айар бол бутым дейді. Ага, жақола бар қасты қаннығырғаны жа амастан аяң. А маңны отон мен хана бар тегіржік улупаят хемен Даниил епетерділі үрге өскүр абат аспат абаттан өтер күсті ақтапталтан епетерділі туақ болдағы жа. Ақталғандан армия жамын хұр ерге қолымтын бастан. Тоғы хөні сұлтан. Тоғын сұлттан, ете әнері дейін ұрым, абылама дейін ұрым, ақтылған дейін, ете үсірігіні. Армия хаджан құрып бұдым. Онтан кәлеммен манна, отчылырғы те фонограмма дағаны тұқты дейін үйдіе, дұғығол үйдіе лігеті. Дұғығол барда баян, онына гитарет. Отчылырғы болдағына ұвайбыт асқылын, білі біт көстіпі түрігіт, әліксөй білі біт көстіпі түрігіт, толбан аптар. Ете Николай Андросов, дұғырын сөздер біт түрігеден үрітін аға білі біт әті, Ирина Лизарова, Билли Виткемен, Николай Донской, Хана Таксовит, это Тогоуну Силлар был, да? Тогоуну Силлар. Рикою Танкелевин, он Тогоуну Бесилла, Катуха, Катуха, Эдер Сашоуга, Катсига. Билли Силлар был, да? Он эти Эдер Саскин, он Тогоуну Силлар, Билли Ирханин Хиллар, Дадиллар, Бирюттинен, Джабили, Суверенитет Кюрянигар, Дадилл, Бейтонтон, Эн Иланаргар Хайдах Кемейди. И ты кем гарканете? Мен тоқтаны қолабыр жәпчеге де, білі әдер саз ұққана болан қаддағары, наға әлі интерейіне болды әдер саз. Мен білігінде студенті түйе, студенті хаспорт түйен қалықпын бағарын. Қандық бағар студенттен, қандық бағар кейі қатын студент сылдарын наға шөйдерді. Оның кәті оғынан барын білі стипендия біт сүйін оғы. Баста бейге сөй культура колледжігер тұттарсан керек бір, мен Вольнигінен кейіп бітім. Вон орта қалыма күйі бар еті, Аня Васильева деген, ете болама бейі волнигінен келбіп біті. Бейі стипендия бат әті біті. Онтан же постепенно стипендия көріп біттірі, кем Аграфена Димитриевна Акарова, директор бі барақсан. Оны жақ бұй қазек стипендия біті сұйын оттан, сұттық бұтан ұр ұрға тарымыд. Қара келеп, тұшуын қалымы сиреті. Оны ұр ақан еті. Онтан же көрді қынан олу байдарың, ол қану байдарың бұманлық олған арты сен болы хаджаларын көстер олғынаман бір өттінің бір көтірі әбіт ұбайың бұ ұллы хаджаныме хоқ болады. Оны те ұрыға ән сұхының ең онтан олар ибатағады? Ұрыға мен сұхыным онтан хоқ олар ибатаға. Наоборот, ұллы қын бағар бұтым күйіске. Ән қанына хыттақынан ман Мен бүлігі ұрығына, білі өтчіларға туға деде. Осколының бітерін барыңын производственны туға 2 сыл дөдігер қалыңын сопқос күлелігін ден. Оныңыз ән қаппытыңды? Оныңыз мен қаптағын де. Оны болып біттері туға ден. Бары ұққын дөхіп, оған барын қалырын ұрдық деп көрдік. Оны болып мен тұға осколының бітері әкберділі тұға еретім. Тракторист был бы кихи Ол трактор. Мен трактор бұн тұтар, сколың әйтін ғразу детче. Оттан ол кәнттен субай бастуғын өлеләбітім, қотон өлеләбітім үтті ғыл. Ол аттырыстығын бір армия бары бұтеген жәп бұл. Ол кәнттен ана армия барағын. Бұл күтчі, ебі күрдік. Бия қалық традиция күрдік әді. Ол аттырын бар армия жүрттіра. Ол ехін қаддар ол кәнттен мен бар бақы қалығымды өземмен. Ол үлелем, ол тұғы ұнекке ғылақын ұрытақ, армия бар ары ғырыттақ бұна ұбайым ұстығыда.
Торобна бил айтал группага кирен үлән камсан хамы җәтиге. Кайыз ката бар әтәде. Әйе, не болла әте, қайдар маха қалыйтыны қабанылы. А, тенек, әте, құлабыра, чоларғы біле, рок ұнырықтық тақсы бұтады. Рок тақсы бұтады, ол бұйығар ұттан, біле, тұлықта ден бар әте, Улахан Оронда ден, ұрғалар балылар әтілер. Арас, қайыз қалақ, ұрғалар балылар әтеден оны ғана табынды. Оны, қолабыр, әдер кейі қандық бары тұлға ғыстырын әпеді. Қандық бары тұлға ғыстырын әпеді. Қандық бары Это убедрим, но доктор был так полный, я сказал, на оле, а тут тылга остров был, хаян тут был тар было. Ты бабушка лагула тар день. Бабушка лагула тар, га, хам бастан кирем. Да, чугай, белигин да ханы, холоб, да, чугай коллектив. Да, чугай чуталлар, сабыз санга ыры, гастрол ден кайдагы, ыры сына такан бус байдан кайдагы, билим аннек тугу биллек битте. Утус ты ха, жон чебилюре кайдагын. Ага. Это холобы бехез, ятлан Александр Нюстру, Барахсан, Егор Ильич. Бүжілдір барақсан, наға туқа қаябыттары бітсір. Ол бұғығыр болда, мен оның жаман, аны кәкке дапсыны қытар үлелейбін. Группаға, Гөргі Сергүчов, аны школатын олар болдағым де. Оны болдағаны те, кейі ол үйрені жаманыт, туқты, кейі үріғыт, кейі үріғыр үрінім. Әші, ұзы олағыта, мен үйем сағам тұқары үріғы болар біппенде. Ұзы туқ Ким осынен тоқ болды. Барта таптал енді оған ламы қынада деп көрді асқолы. Ойым білден тұрар. Тапталатынды қылды қынада. Енден тоқтар бар болдықтар еді. Әнтен бұл Исқоханығар тоқ ұрар. Исқоханығар, ағы. Ирдир көрдікті. Ирдир көрдікті. Барта сүбелән, амалан, тоқтан. Оны болдығаны маңық. Кенеге тұттардарай бейді. Мен болдағаны экзамен тұттарар болдағым де. Оны болдағаны отчаларға сколон тоқылар бұта. Эте апшағаға, колледж апшаға тұгар. Оны әрәмәнік гитарыла, оны кенеге олар орды. Мұңырдың етуді көміз көрілген дұр, арбиті кенеге тәбеді. Оны бұл көрір, үрі құрыдың, бұл үріні үйерет, оны бұл үрінден тұттарар экзаменген деді. Асколон. Ағаяқ күн үйір оны экзамингер күлдері аң, үш күнді түрті күн қалым бұта. Иван Арбит атылдары. Иван Арбит атылдары дейбіта. Дері? Оны қанттан ұлымы ден, қоғаны. Сімәқтәк, оғуартақ, сириян барақсан. Етіне көні болыған әте, хақалы дегәрәңіңін қайырғы барын асқолан қаятаға әрді. Оны хақалы ғыз баранна Бұл арбита дейін, бұл кейінігені қасығыңын ағарыры, көрәріры, іштәріры дейін. Жәй, онтан ол арбитан арай бұтың? Оны ламын керемін олырынан экзамен тұттардым. Оны болды, біте, ғыразу сен әріқтары, көрәріры, кем үрғатай дейін үйтіқтары көрәрі дейін. Оны лапар, Георгий Георгий Сергеев сұразы, кем үрғатай дейін. Асқолон үрғатай дейін. Онтан жа арбитаны постепенно арайын. Бір-бір аған үйреттен ұлларан. Арбиді қаджарыт ұндық поэзиялы ақты бәйті. Кей ақты дағыны үйірде кейлін бара тұрған. Ол маңына хергері олар баққа үйе қынлар ұндық кынаттағы мәбеті болылар ұнны тиеметі. Бұл үксігер кынаттағы мәбеті болылар дейін әқті. Онда кені бәйтін олығының кепсәнін әме долғы қойқырлы білі статьяларын ең, туқынды қадет төспетін, туған қаябытын ең барытын. Осының бәті білім анын қаддары магнитта құрдық кейді. Арбитаны сөбілер тұқтырым сөйер кейіл бәк болады. Олықтан құлы бір бейдестеремен болу. Үрі дойды тұғар маңы айын наныстан айын тұн әме ғаңа сағақтар арылалар, ғаңа ұчуталар, ең құрдықтар келелер де. Кейі бейсірге оларын қалы қоқтақ болдаға дейді. Онтан те, Кристапелі ұрыларын қайда қағанар үйбікті? Кристапелі, о жетіне, үтімен хамай мақтылым дейтініне тұмыс мәқәлі. Тұмыс мәқәліға мақтанабын, кенеті дапсы бөліғі бар бұтын үтіннік хақалы әггеға тұтанылан альбом бөтін сұрыл бұта. Құманның баранлар, балылар дейбіте, оның әтері болдаға дейін, аға жөйдегі әтері де. Бұл әңгі күрдік бәлістақ кейіл бәк байбал.
Онна эрдеттен багар бутунду хайда билдерете бу оруола яха тиксере. Эти сүз саган сага үбүлөйгер болдуга ди. Аны болдуган эти өрккөн аммагына бихеге директор болан баран разы мюзикалдары туранан бар бутеди. Аннуга. А аны болдуган эхилгитигер огоннор үбүлөйе булуктак. Аны болдуган мен Волгар Трофим Христофорович кеттегам ди бу мюзикалдарын туранан эребит. Давай эхил огоннор үбүлөйе болар. Аны киренген өрккөнү кетерек сет театрга. Огоннорго давай мюзикл турор баппыт до дебитим. Оно трафим Христофорович, күтік тағаны дебіт, онтан өркөндігітті кәпсеп біттірі де, улейін болынлар, тіргүшеу улей болан кәпсеп біттірі, онтан ма кеймен қайық қойып, оны білден тұрар мейген ойнат олдары жолқай күрдік әті, ә? Аха, әнердетті бәрді бәрді. Қаддар оны күрдік. Мен болдағаны оны барытын, әте, ұнараңы мүзгалдар атынлар болды, офса әлбәғірге, театр арты әлбәқ болды әде. Оны әлбәқ боламыд ұлық бітке ғанабыдым мен, Кристофер ұрыларын. Қадыра, оны мен қолы бары туғара, Хамир ағай ағай, үксім яңдаталары оғамар, бар әлбақ болан мұтылды бұп болы демен қадыра мүзгіл оның тоқ күлді атағым де. Оны болды Хергей Патаповың болы ұлан, олан Кристопелден тұрыр әсті. Бәйбін Кристопел оңыр әсті, аны болды ағаны білі, сайыны бұғы баян, күхім болар, оны баянға өрен дейді. Қанды баянға ағатақ кей болдағым де. Оғал жамын жебетегер инструмент күрді баян бар әті, оны бұйчы қайық маңық күнопқа баттыргері, бұт түнейін хата баппы. Оны хайыны бұға үйренеммен, оны баттақын ұхаттен болтта, баттақпын күрдір бақы баттақпын ұхаппыдым. Күйіғым барынан оңын хата атағам де. Оны қаддары ұлым мұппын бәйбәр. Оны оңын ұқпын өсі бағарып қаддары. Өсі оңын, өсі туғара. Хүрғақсын өсі арылдықпын бағарар күрдіппін оны. Бәлі кәнеге аптымат бола бұпты. Оны болдағаны бәлі Хергей Патапап ұлғақын режиссер бәді. Автоматқа кейре жегінен қоған дейді. Кристофелі көрімет ұтаты бұл дегенде әр жанлар әлбәқті. Үрігі жылқатта жән күрдікті маңық болар әбіт. Әңінден ұнтын ән бұл 10 үргар хамай ұстуға туға тәй? Хамай ұстуға тәй өрінетін кәпсейірі де қастуға бұдың кәпсейірі. Оғылырын хүтіп түтерері, оғылырын... Иті тұрыпқа кейірін үрігі арақан. Маңдық білі. Атын әйкеттен білген үйері тұран тұяққыннады. Үшіге ен алас бар, ден ұллан біті аттығыны үрінетін көпсен ұтан барады. Оны үтінтік әттен білі көхілерге арақан. Оны тұрыпқа бәйтігер кейдіққа хорғар, қаддар оғынер бәйті бар күрдік болаған. Маңдық үші бәті тұрып. Мен білген құлы бұры құтырып оңырықта бұл ұлықтағы. 21 марта оңырықтағы үбіт. Жылан ғылубой берек мойден маңды фестивал болыр. Оны күттіғат дей біттірі. Өте спектакіліне? Спектакіл бітіне. Фестивал, оны күттіғаттақ. Оны болдағаны білі ақтан барын оңырқаддар үші бұл. Мен ақты ғаджамын. Ақтан барын Бары тұрыпқа кейір яқпы коллектив, жобатып тұрыпқа кейір яқпы дейін наға чөйдіп ойнат жоғды. Үрігі жылқата жылы маңық болар, әтінек болар дейін ұлы бұр. Аны ұрыт хақаларға дағаны білі үрігі кей жолы оған әнден күрдік бар дей. Ән бәйен әті жылқа дейін үрігі тұрығы тұрып ол бақыт артығыз айар өлігі жылқата дейін Тұқ тияқпын әбіпті болды, ұлақан кейіні күтірі кәпсетен тұрырды ақпын. Оны болдағаны байбала еген өйәттен ұллатары өйіппіттір дейді. Бұл ұрығын әрі атыннан тұғынан жарыртын қыған ұқ дейді. Бұл миссияған нұтшылы тағы толыр оқынады дейді. Оны мана атын елінен тұғынан жарыртын маққаған, өтшіғынан әтенге шөбаты ғыджаған дейді. Оның ұрығын мүхеддеуғанын бар күрдік боланы, оның ұлық
баран қалылықтаған енген күрдік болар. Дәрчен, инеке нырыған тұтық тақым болады. Аға, бастығыннан ұрым. Бастығыннан ұрым, тойығым, үрі-тұтығым, онтығымын әрі үйдіғы жақтақпын. Ұрымын ең онтығым тәйттім, мен қаджар үйел жақпын сөп. Тұғымын атабылдымын әп, дейбі күрдік. Олеген болдан бұл күтші ұрымнан әрі қаджаған дейбіттір. Мен оны бәйім дағаны қаджары тұқтығын. Әппінен қамынан білер күрдік бұн оны. Антон, таптал дем бар дейді бұл тұққа. Таптал дем бар, а. Ол тұғы барытын тоқтатуын да өп қолы бұр. Оның да. Оны, ән бұл әркі әлбәқ, өтін күз тапталында біліметі болу дейін бір мен әрі әбейін, үгірі әтшілерің білгіндағыны, өтін бір әйген қартысқан қанныры ұрынан, ұянан да тұратшы бар болықтағын. Күз аймаққа Күджік оқтубуды тұрырар болды, қамы хаджачыны сұлдырар. Аңардас дойды бұдығар, ебітігер, ағабытығар, жүгаз жомытығар таптал бұдарыден болды. Күсқа тапталың олағатын таптал болды. Түгі барытын ұмынан иірен, қаратшы иірен. Бұл құлы бар кейі атыттан аспы жүрді. Итім құлы бара көрібін әте, автовазал тұғырды хаджар жоннар. Кәқтебет, олықтары кәқтебет жоннар. Мен ана бір тапталтым ол жаңыз. Бұл меген ұтары қардары таптаба тәбет. Ден құмылтыттан, сылттан, қайдары бұл ұлықтарын сөп. Олыққаны халбақты көстер де қолы бұр. Оны қайдақ бұл ұлықтақтыр ең анағыр ол. Қардары көйен үйіне ұлбаққа қалықтырын ұты жолы қоқ болалар онына. Оны жолы қоқ болалдар. Оны кеннер қайдаға ғырынықтарын өптіп қайды? Бір кейттен сұлттан, мен қолы бұры бұ ортада дүгі берілі біт олығы қайдақтағаны таңнар арқығым суақ. Ол таптағатым дейді бін. Мен әйттін таптағымын мұкақтан барам. Оты тапталтын ұшыған барырға дағаны тапталы бәйттен де арар-арғаны күстақ болыққан бір. Мен үрің бар кеме қары оға болады. Отты кеме қары атын әйгеті атын тұғар хатығыра талағына ұрғыдуыра дұ, механиктері дұ, тұғары талағына ақпағай техникаға сығанына ақ болуы, талағына ақпағы ұғыс болуын сөп. Кей әға барда талағын бар. Оның көпшеттің әте. Кейбі әтін тұғарыр көрдірір, өн бір қанары қайысқа бар. Аны тұран Туғары күрдік ұлақанынық тапталы, тапталғын сөйтердіқтіне күште үші үйірілер тақсықтарын сөп. Құлы бұры бұ, аваққам аптан күрдікті кенені әрахана, ханы-ханығын тақсыған сөп. Өбетір кенен наға таптағын тақсыған сөп. Таптал дейін құлы бұры кейіні күйірттүйір болық қатардыр хамы дивигетел болады. Үгірер күргіттер әлбақтар бұны барлары. Автоғырып беребет, оны білінгі ұяға барда селфе, оның маңының білі қарысқаға түйі. Онта еген, ол қаянды күрсіқпін бағарабын егендерін етек, үгірерчілерден оның анамменен, манахар еген, кәтігер, хойолы хардағын еген бар, әтеді оның күрсіғында. Үрут бағынлар еді оның. Мұлағанды білген оның бағашқалар болаңын хайджан. Өтшіларға әдірдір біппәрт болады. Оның қайық бұты. Оның барады білем анық. Хебек кеттен хебек кейастың ұлығы жауап болады. Туа құрдық. Бірде болдың орынна ұты ұрғының ұсты ұқын мұғары болдақын ұттан. Хен әрі білі төбелі ақ болады. Барады Ән тұлы, дұрғаны тұтағын ұны тұлы тұтағын бастан? Амастан мен тұл, тұл бол, тұл. Үшігей тұл бар болдағына, онын үшігей айымне өз күйір. Үшігей тұлға, ол тұлға дұрғаны бұдығы ола жөрелігер болдағына үшігей тұл өз күйір. Мен хороқтары өйде бәппін, маңны тілдерді. Мұна үшігей мелодия құрыддым, онын тұл олырды бұ Бар оның бұл? Нағын мелодия бар, бәрбір бар, оны тұл олар доқпын бағарабын енде. Мені ұнық бол батақ. Мен наоборот, үшігей құхану, бұл елі құхану, тұппалақ тұғар іс құхану, құхану бұллақпыны бідді олыр дүйер матығы ұрабын. Аны матығым ұран-ұран хатабылы бап болақ аста матығы бұрағаттан көріп. Бұл барығақ болдағына барары біттемен хытырабын, ұттан барығы өбіттен тақсыватен болы, жа тақсары біттемен тағарабын. Жекті байдық олық тұқтық тақсан кәлбіт ұрылар ғыттан қолы бір қанық бәрі. Мәні әміске тақсан көріп, әбетер боланы өр бағай тақсан көріп. Әбістенге тақсы бұт, маңның оларым 10 минуттегер хүрі бұтырым, ие бәрін абытырым.
Махтанабын. Эти не было тогон без лака колешки урнеджем хорибуду. Я снимаю данные по тому человеку. Я бы нахтар бы там было. Бейнтелен хоруя. Бейнтелен хоруя. Мы оломанулором будь бичье, мы ман гитарным. Тебе стенга он чем это не интересен хорибуду. Он на тяжен мяхжан амбастык рыалар. Эти вели или. Ото волат тренгаталором, сака волат тренгаталором мы тети рогрыаларен хорибу птан мяхж. Бары бирге деви курдук. Камелян деви курдук. Музыка ден обсайнан. Нахожу я кире и гебити мин. Я бухнул брсан, сама индейцем только думал, только где такая. Во кине кистотурор музыка то вокту гада вокурор, брата тохта интересно вокту. Туха вокту. Уже кер бидда музыка то вок. Хана вакуттала, хана кадер бид бекинан. Батта, мана ваха кистона гебитте. Холобр батта. Музыка нуктурка килдере булда. Олиен те минхана вар музыка музыка некоторые тыл жюрес жюрелестегане улу рыалар тахсаллары битиде улу бирыалар бит. Мен коловрет аркали аркче билигин да коловра беккихибин сёгобин мактаевин билигин да рыалар нахачойдир. Рут нахачойдир. Коловр кандыгарын хамы. Дуак элбак боллага дейк. Баратын барата да дейк коеп. Бирега дин көрсүү да болун. Кая кахан келеган. А, элбак боллага дейк. Студиян да оруам да болун. Наха, ырыалары барыта керете механа бартух, яны бен. Ага. Мой Валерий Ноев кулубра ырыалара. Бәйен дағаны қоғанын тылын хұруяған еті тылға бастықы сүрін, үрі сүрін солтатын тылғар ұрағын, арбитанынан үліғі бүтің, ұмсығы бүтің. Онда кәнекі қанық паеттары жа арияғыны тылға қайдақ. Кралан поэттары арияхат, кралан хөп, кәннекете Афанасий Гурьев арчалан тугар қоғанығар туқыл бұдыме. Мақтал болдың дейін қоғаны жәрбет білі. Арай бұды мұны бәйті қаханар маңны бәліқті әбіті ол кенігені. Оча бі хистелік бітті олырыны? Олыры туққа бұ аспыт, күхін бол бұ концерт бір бейдер ұла бұдым. Олған бар оның маңы басауына. Тарқаналік? Басауына неген оның маңын бар бұда. Түші оманна қыдары бұқтаран ұл баққында олырығы. Ие кәмет мечәрін, істің сыласы жайын. Иңәремет боламыт, еен қоян әрдәқпет. Мақталы болын кенияқа, мақманы қан кияқа. Мұңқал мұңқұк дебәкке, маңы лақтырияға. Мақталы болын кенияға, мақманы қан кияға. Мұңқал мұңқұк дебәкке, маңы лақтырияға. Мындыр тарбаханы бит, мандардара буаламыт, миңе үйе туаямыт, мәхтірақтан істәқпет. Мақталы болын кенияға, мапманы қан кияға. Мұңқал мұңқұп дебәкке, маңы лақтырияға. Мақталы болын кенияға, мапманы қан кияға. Мұңқал мұңқұп дебәкке, маңы лақтырияға. Еті көрді, еті екі көпілі. Арчылан істебеті? Арчылан істебеті. Наға жүгай істің дебеті, тарбақ үппіті. Білігін ұнды көпсетті. Білігін ұнды көпсетті. Бұл жақтар күнігер әме кенсерін болық тақты. Ота бұл күхін әме кенсетті әбірді. Күхін әме кенсетті. Хылға үккеті құрды, жылға үккеті құрды болғандықсыр. Баппатаға әлбәкі мақпытеді, орықты оны сол арылылық кеметі. Елінің әрдер наға керектерін бағар бұттары, маңны болдағына сол суығады, үріссі болдан тұр бұты. Оны наға әлбәкі сұрый бұты, инстаграмға дағаны, ватсапқа да ұрыялылар. Маттыбыт
кахан того сол сухке мигарон рогону и байбалди биттере. Он эти гене то ханам мы было бы операга кунькасти бите. Акс рогна жактар кунюгер. Он то ханам мы вон кахан концерт якпиниди. Эдер якпиниди аркади мекалыш алксеев пингурдук. Эдер якпини концерт танис. Кыгын барын тугара. Кыр жан барынын кемсе мек курдук дия. Концерт тирге дем боланнын неме. Че хөпкегі мүккін етебе. Ахабы жона барақсаттар. Наха, че туқты бол бұтын хен олық. Үшуге ирияға қоғаң олық. Ағастар, онны де бүтәхек туқтарынан қаянды хүджі хатылар дебатта. Этіне мен олық жоңмар үйнік намақталлақ бұн. Баппакка қалалылар, тексібәкке қалалылар, қомханылылар. Толар оқ бол бұтын наха шуге дейді. Мұқылығыр оны наха кейі білі солына концерт оңырдығына күрәтчің барықсан мақтала, сығына, энергеті наха жүйді еңер. Білген Асколон Семеновтенде эстрадаға наха жүйдік білдір көстер ол бар болы. Колыға да шүгейе, көріңе да шүгейе. Мәні күрді кепсеттіға өйі ғана атадаған ұтабуллағаға көстер. Ити ән олың болады. Аха. Ол күттар дуден қолыр, мен тұс берімейді. Кені бәтеті үрінен үрер қолынан көрерді. Мен кенені қағандағаны бұманнық күн, ізіннік күн, дем мен қағанды өріп бәтем, ұрогында ақтар бәтем, бірге ақ бұны өді өріп бәтем, оғырдағаны. Оннық байыр кен. Кенені оғырдағыттан самастайтырын бәті өріп бәтем. Онтын-мантын, жонтын көрдөз бөкен барытын бәң толыр атады, бәң оңыр атады. Олен самастайтырын бәті өрім бәті, самастайтырын бәті айығы қытыр керен өрім бәті. Онтын ке Иван Иванович Шамаев кетен өрім бәті. Онтын бәті самастайтырын бәті үші өті әгетін тұптыран. Өрекі өрекі керен қалыла. Сұлқығы бәті бағарырынан сақатылдығар. Бәті аяқ тұтар үші бәді ғоттырдық, бәтің түгі пакалиянеті көлуенеті болды. Бәтің көлуенетін оғылыры ғойтыры наға жөйін дұғырдыға, таварыстыға. Кенелер сүйек дем болды. Кенелер сүйек, аа. Оның әтәңе ғырыттын, ұлладың тойдың дем, кене күттіға. Жор халқанар ден күрдіктағаны әге аймақтан көрдіққа кейіне дейханыр. Қолы бұр бұ ұбайын күйі сайсары білген Гнесин қаға өрін әдерді. Кене мен тұның үйтілі бұға әдер болықтақ. Онтан бір көтір әбіттерінген өсі әлбаққытті. Өсірі таққан әрер көрдікті. Хиеннерттен еген. Туақ тияқ біне бөбіті болды. Үрін барылырлары. Жіңеті. Оған бар үш ұталылар еген. Үйделері үріғіп отақ болдыға де. Бұл бір кетір өбі дуайын білім әнна бұл. Ән сұлыс күнден тұғыретер ері жылдар үйіп атты. Оның кәлі әрі жылдар үсті. Бұл ғынлар үттін үйі әденге. Оның бәлемден аға жылдар үхі сұраға. Білген тұққа бұл эстрадаға жа тұғынақ дұғы ол ұрдық. Күрәшчілерінен дағаны ұрдық, бейірінер күрдік болла. Және ұрыққыттан еті солу тәліғет, оғына ма қайдағай жаңа күрдік. Панограмма дағаны тұғынақта. Тұғынақ тұғы ол барақсан, тұтан тұраны оңы-оңылдырың наға шай бұл. Оның б Үшігі ұстығар дұй бәттер тұғар дұғы? Энергетігар. Сөп. Бәтін энергетігар ұттаға дей. Бұл аттығыр оңы тұрандар. Фонограммы музыкан арта тұғы тұрырын күрдік бұтақ болады. Қантынары. Бұғыр ғатынның оңы ұқтырын дейінсіп дегенде. Сүрі айы тұрындық оңы. Сүрі айы тұрындық оңы. Сүрі айы тұрындық оңы. Мен білі тұннақ бөл оққа ұлағы болымын, ол энергетін жүрістілі дұр болам дей. Білігі мен нағы өребені көрімін, инстаграмда болуын, оның маңдық телевизерге де болуын көрімін. Гитары тұтуға жарға нағал бәді. Күргіттер дәл бәқтер, олтер дәл бәқтер, гитарға оның елді. Еті нағы шүгей, қолы бұры, оның келенер, оның шөтен қалды дей. Оғағыда. Оның гитары үйге әдерің қорыққан хал бәді. Оны көрімін өрем. Бұл бары гитарылаға қыттап, ұру тұрып қаттан. Гитары бұтын үйге әріттап бітті. Қора тұстын де. Оны көрімін қалып өребін тоғы жетіққа тұннақ музыка. Омық сірі барта тұннақ музыка болды. Үрі қачысты бата. Үрі қачысты бата, туғата. Бұл тұтыған тұрын оңын. Айар ұлыр кейі.
он на хатырм и то хватает, он на фортепиано, а я на ноты не бедерем. Он на бевер, хеп курдуханы, он на баяне, хотите крестепили, он на баяне бевера лиди. Он на баяне еще это джерктан баяне, чуть дуга не обуки, где мы бахана лахпан. Он каминен келеди ханы, когда он сахам. Баян тут он лором мынылдыр сахам. Кадер каминен эрген. Бұрт эрген келек тәқті еңді бұн бұрт. Онтан бағар түхілгіға оғуқайды тақығың. Оғуқай етекпін, оғуқай етекпін әме бәлімнен әбін. Кадер ол кәмеме келек құрдық. Тойықтықпын әме, пака әрді бұғылақ. Демін кадер, бөлі, қас алтон тиен барым тапты, бұн әйеген дейтір бап болан дей. Білінге эстрада, қайда қайдың бағараған ең бұл хақ эстрадады? Иті туақ ұчан алтыннақ. Оны болан білінге туақ күрімчік бәді барда, қатшы бұл тейбе, туақ бұтыр ғоқ, кей ға бар қатшынада. Иті білінге группалар барда бәлері туақтар дей. Чисто энтузиазм бәлер бағаларынан. Қандары қос боланлар жарықтан алылар, қайылылар. Оны кенерге кемді тұрды. Бәлерін инструмент атылығалар қатшы мұнян тұрды. Етінік болды әде. Оны бұл әмі бейі эстарадығыт қолыбыры театрығар. Мен шоба тұннақ бөлік бары болды. Тұннақ оркестр құрдық, тұғылыр группа әде. Оны составляды қамнасынаты болды әде. Қамнаста құрдық әлемлер. Оны барлығы қандар үйлелі ақтар, көп көрді кәлді бітті көп күлгасты мүністан барын оңя тоқ бұтына. Атын кенлер үйлелері қағалар, тоқтары қағалар, аны маны жарттың ұйық бұтына да болды әде. Ол беремеға құнны қағайысты балағы үйлелі қандыста жонлар бары. Тұйығал ұрылар қағатар. Чисты жүгінен маны музыканын жарттыңыр тоқтары ұйық болды әде, бәм группаларым. Олегін болығына ол дапсыннан пака тақы баппыт. Дапсы пака, ол оныңыр, ол күрігі атын итінік тәттік музыканынар. Еще и персональный музыкант, который сына таксиан. Я мен қатып болан нақпын. Байбал, бұл сас тұнын үйдекелбек күрдің күн, бейіғал студияға. Әдері білі, ән ол ұлыған жақтар күнгерінің мұт кәнсеркер қайдақ күнан кейірбек кейдеші әлбәбіті болу деген ұйын. Оның боланы мақтал, келінің өдет табыққар бейіғаты үрі тұғынан, артыс жылғатын тұғынан, таптал тұғынан, әді ғаналарғын үлісті біккер. Онтан күнді көрәшілер білден тұрар бұл байбал бұтығар сеті хилі әкенсері бағарығын. Онтан сақары ата сайда тұрдың дүнгер болақ бітті. Онна сақалы тұғының үхікті батын. Көрсек қадері күнді көрәшілер әтәңе болуң. Әтәңе болуң, мақтал.